Дика саг моллагӀа къаман мара ца хиларах кхоачам болаш ва-кх, ший тайпан дика цӀи яккхаталла совгӀа, дерригача къаман сий даккха лерхӀам байта. Вай гӀалгӀай къаман дукха хиннаб цу тайпара дика нах. Шоай эхь-эздел, гӀулакхаца деналца белгала хиннаб уж. ХӀана аьлча, вай Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, йоах ший хьадисагахь: «Эхь-эздел, гӀулакх ах дин да шоана». Иштта цу наькъа тӀа дӀаваха гӀертачарех цаӀ ва оаха тхой аргӀанара передачах шоана вувцаргвола Налнаькъан МурцӀали воӀ Абкар-молла. ЦӀа даьхкачул тӀехьагӀа, 57-го года денз укх юрта дах тхо цхьана. ТӀаккха укх Абкар дезал, укх МурцӀали Абкари, МурцӀали Ӏабдрахьман, Ахьмади, Висит яхаш виъ воша ва ераш, виъ воша вар ераш. Акхар мел вола дезалхо укх Ӏаьлий-Юрта сона хьалхашка Ӏоваь ва. 47-гӀа шу да са. Ший дола хӀама дагадоагӀаш ва со. ТӀаккха ер Абкар акхарна юкъе къаьстта, юрта а, мехка а, эша-эшаш, мега-мегаш. Укхунгара дукха, дий хьона, тӀехьленна долаш дола хӀама кагийча наха а, бахача наха а, кхалнаха а дӀа а хулаш, дика болча наха дика саг вар. Абкар-молла, цун бага хьадаьнна хӀама, укх юрта вахача, кхыбетар Сургота вахача Налнаькъан, цо яхар хьадора. ХӀана аьлча кӀоарга дийша саг вар из. Дуне, ахарт шиъ бӀаргагуш саг вар из. Укх тайпан юкъе кхалчо, маӀачо лоархӀаме а волаш, веза а везаш, хӀаьта укхунцара гӀулакх дохадергдоацаш, укхун хьалхашка гӀалат дергдоацаш, доалийтаргдоацаш. Иштта къамаьл а, укхун оамал а, хьаькъал а, тешар а, иштта дола чӀоагӀа саг вар ер. Ер тахан дунен чу со сакхетарга хала хинна адамашта юкъе дӀаволавелча хана, тха даь-да вар, дий хьона, Бийсолт яхаш юртда волаш укх юрта. ТӀаккха даим шоаш мел яьккхача цхьана яьккхай цар. Калм яхаш вар дӀа Новре шейхаца, Ӏилманца беркат ийца хьавена. ТӀаккха цигара уж а дукха юрта, мехка бола Ӏаламнахаца бувзабенна бар цун болх. ТӀаккха цига даим хьалвоагӀаш, тӀаккха тха даь-нана а, цунца чӀоагӀа тха гаргало чӀоагӀа йолаш дар тха гӀулакх. ХӀана аьлча со бер долча хана денз хьа, со дунен чу валалехьа ма хиннавий ер хала-м. ТӀаккха 8 шу, 5 шу даьлча хана денз хьа вовзаш, укхун къамаьл ладувгӀаш, укхунгара боккха пайда хьаэцаш, адамашта пайда дӀаэца болаш саг вар ер. ХӀана аьлча, укхун бӀарахьежача, цхьа адамашта бӀарахьежаш саг вацар ер, цхьа тӀадувхача, цхьа тӀехденна кийчдеш, кийчлуш, аравувлаш саг вацар ер, даим Ӏилманца, Даьла дина тӀа. ТӀаккха вовзар-м, е цкъа бӀаргавайнача сага вицлургволаш дацар укхун тӀера иман, сибат, юхь, дӀа ераш шоай устаза Даьла оагӀонгахьа дика даь, Дала синош кхоллача хана кийчбаь нах: МурцӀали Ӏабдрахьман, МурцӀали Абкар, МурцӀали Ахьмад, МурцӀали Виси яхаш. Дукха ераш, виъ вар ераш. ТӀаккха укх виъна сибаташ а цхьа шоай тамашийна дар акхар, дий. ХӀанз укх мехка адамашта юкъе белгал, ший тайпара дӀа сурт а хьадаккха эттача ший тайпара вар ер. Дала Ӏилмангахьа кийчваьвар, علما باطنا، علما نافعا، علما ظاهرا яхаш ма дий. Цу овлияий, пайхамарий болх дӀабаьлча дӀаха долаш долча хӀамах Дала дика кийчваь саг вар ер, дий. Налнаькъан МурцӀали воӀ Абкар ваьв 1900 шера Сурхота. Виъ воша, ши йиша хиннад цун. ЗӀамига кӀаьнк волча хана денз бусалба дина тӀакхувш хьавера кхувш воагӀаш вола кӀаьнк. Цу заман чухь цун хьийхар вар Бацанаькъан Совсбик-хьажа. Цул тӀехьагӀа дукхагӀа дешар цо дийшар Ачалкхера ваьхача воккхача Ӏаламсагаца, Чупайнаькъан Исхьакх-моллаца. Абкар дешара дика кхетам, хӀама чулоацам дика болаш ва яхаш белгалваьнна вар. Совсбик-хьажа яхаш хьажа хиннав юрта. Макка кхайкача хана, Макка шайхаша аьлар йоах, Совсбик-хьажа кхайкача хана. Ер Макка Ӏайша тха хана иштта чӀоагӀа кхайка саг хинна вац, хӀама мала вувц аьнна. Совсбик-хьажа кхайка, юрта Совсбик-хьажа. Цунца вахав из деша, Совсбик-хьажаца вахав из деша, кӀаьнк волча цу хана. Деша тасар, деша тасар, дешара тӀера хилацар йоах нах. Дийша нах, дӀа кулакаш бола нах, уж ди Ӏаьдал раьза хилацар йоах царна. Кора чу гӀолаш дешар йоах Совсбик-хьажаца. А Совсбик-хьажа дешар, Совсбик-хьажа иштта кога, иштта ког ӀотӀа, иштта мара вагӀацар йоах, Совсбик кхы а хацар йоах из. Ког Ӏобийша хьасомаг волаш. Из хиннав Новре-хьажа деша ваьгӀав из, Ачалкхера Акис деша ваьгӀав из. Теркйисте 12 шера ваьгӀав Совсбик-хьажа. Из Ӏочувоагӏаш хиннад. Цу Совсбик-хьажа Ӏилма форда бода гӀалаш дер Ӏочубахар аьнна. Саг веча ваха йиш яц, Новре-хьажас нохчий йоӀ кхалсаг йийцай цунга, из елжир укх цӀа йоле. Цунга саг мара яц, Ӏовийцав Совсбик-хьажа, цунца ваьгӀав тха да деша. Ну, хӀанз цул тӀехьагӀа Совсбик-хьажаца хинначул тӀехьагӀа, йоккхача Ачалкхе вахав из. Ачалкхера Исхьакъ-Хьажа волча, Аки вац хов сона, вац. Из волча вахача хана уже, цига вахача уже шийна дий, цхьаболча наха, хӀанз дийшача наха цхьаболчар оалар, даже жайнаш цкъа хьалха даьккхача хьалха даккха ца дезаш. Хьалха доагӀа жайнаш Ӏомадеш хулий, цкъа даьккхача хьалха даккха ца дезаш кхы. Жайна хьатӀахьажа везаш хилацар, оал аз. Тахан Ӏа аьннача дий хьона, шу даьлча кхыметтел тахан Ӏа аьнна дош, малагӀа сравнить ма хьалаца ховр йоах цунна. Вайна массанена къайлагӀа дац, хьалха дӀабаха хинна вай дикача наьха оалаш хинна дола дош тӀехьарча хана хьабакъ хулаш хуларг. Йовлой Хьасана дувцачох, Абкар-молла оалаш хиннар цхьацца бахьанаца бакъ хулаш хьаоттар. Е Абкар-молли сои укх мехкара вай дахале довзаш дар. Мишта дар аьлча, Мовлата, ГӀурбана, цунна вокхунна дӀавехаш, оаха дӀавехаш довзаш дар. Цул тӀехьагӀа Казахстане Ӏодахача, цхьан шера со Бурене болх бора со. Цига из разведка тӀа расформировать даь, договора ахар колхоза тӀа балха вахар со шоферла. Цу метте болх беш волаш, Абкар аьлар, цхьаннахьа ваха цӀавеча. Хьасан, аьлар, фу яха, аьлар аз, хьо хьанехк? Дийша саг вар из чӀоагӀа. Укх мехка воацаш, бӀехача лазарах са дӀадаьд хьона цунна. ТӀаккха диъ-пхи ди даланзар. Тоболера кхо ди, кхо бийса, кхоалагӀча бийсанна нах бувшаш Ӏокхоачар Акмолинский поезд. Цу поездаца хьа вихьар аьнна хьахезар, диъ-пхи ди даланзар. Хьахезача тӀаккха кӀира даьнна ха яцар, ши кӀира даьнна хӀаьта яцар, кодаме даха деза аьнна. Венна цӀавена кодаме даха деза аьнна. ТӀаккха шофер нах дӀабига безар, шофер ма вий цу хана, машенаш яцар, Урал машен, Урал ЗИС яха машен яр цога хиннар толха. Цу машена нах тӀа а ховшабаь, тхо хьалдолхаш, 3 километр район яр, районера хьаларадаьхача. Абкар, аьлар аз, фу яха, аьлар, Ӏайха сога даь къамаьл дагадоагӀа. Фу дар из, аьлар, е саг. Иштта чӀоагӀа бӀехача лазарах са дӀадаьд цунна, каста Ӏайха аьнна дагадоагӀа хьона. ДоагӀа сона, аьлар. Со соцаргвац, аьлар аз, Ӏа сога цхьа хӀама хьа ца аьлча. Хьасан, аьлар, сона хӀама хац сона, аьлар, хӀама хов ала иштта. Моттиг яц, аьлар, цхьа гув бах цига, аьлар, Оренбургскера хьалараваьлча. Цу гув тӀа хьалоацаш цхьацца хӀамаш хозаш санна хет. Кхы хӀама ала тиганзар. Тоъаргда, аьлар аз, сона из. Из дайра сона укхунгара. Ер даим КъорӀа тӀа вагӀар. КъорӀа дешаш, даим КъорӀа тӀа вар. ТӀаккха укхо къайлагӀа овлияъ мара ала йиш йоацаш дола хӀама оалаш, из хӀама нийсдеш вар ер. Из дакъа долаш вар ер. ТӀаккха сона сайна укхунгара, дий хьона, цхьадола хӀамаш бӀаргадайнад, сайна лично, сай бӀаргашта. Наха йоахар доацаш. Тха йоакхой сийсаз ген, цунна шариӀат де дезаш цхьа болх нийсбенна, иштта болх болаш вар со. Из вӀаштӀехьа ца болаш. ТӀаккха из бийцача сага из вӀаштӀехьа баланзар са из. ТӀаккха цунца из вӀаштӀехьа ца баьнна, делкъа ламаз ха я из, ер волча хьалвера со. Укх коа хьалвеча, коа хьача аз аьлар, Абкар мичав аьнна. Ӏо нокхаре долча воалл из, аьлар. ТӀаккха йо кӀаьнк Ӏоваха аьлар, иштта ва хьавенав аьнна. Со дӀавоагӀа укх сахьте, сабар де ала аьнна. Абкар хьавера. Хьавеча, укхунга хаьтта хӀама дац, аз укхунга даьнна хӀама дац. ШариӀат хьоаде, шариӀат дац цхьаккха хӀама. Фу хилар шариӀата, аьлар. Хьадувц, хьадувц. Аха. Укхо сога хьайоах из. Даьра, хӀама хӀанзар, Абкар, аьлар аз. А сона хӀама ховр, аьлар, цох хӀама хургдоацар. Хьайна кхоачаш хӀана кхестав Ӏа со, Абкар, аьлар аз. Из хьона дӀахайта, дӀавовзийта саг. Дитадар аз, аьлар. Цхьа фу де, аьлар, цу наьнага, йишийга, уж къинтӀера баьнна, юхе дисаш берашта. Оаха дутт укх чу дола хӀама аьнна, уж дӀаболхе, Цул веза доацаш шариӀат духьал, шариӀат иштта дӀахо, иштта дӀаала царга. Иштта чувоагӀа аз дӀааьнна, иштта цӀабахар, иштта дӀадаьлар са. Цунах ше долаш дола хӀама, шариӀат аз ма леладеш дола хӀама, из бокъо йоацаш леладеш хилар, цо хьадувцар бокъо йоацаш хилар, шийдар ховш вар из. Хьайна бӀаргадайна хӀама дукха хиннад из? Даьла къонар да, укх бӀаргадайна лаьрхӀа хьалха. Сона ваха из хӀамаш ховш дукха нах ма ба юрта. Кашпал яхаш хӀама да, дӀа бейнашна хьал ховш. Из хьал ховш вар дий. ДӀаводаш волча сагана цун болх, цун боарам, цун беркат, цун иман, цун хӀама къоасталора укхунна. ТӀаккха укхаза тха тайпах а волаш вар Хьанипа яхаш саг вар, ишколе учитель волаш, чӀоагӀа иман долаш саг вар, из мутаӀалим вар деша вагӀаш. ТӀаккха юхе вола кура дӀаарахьежаш вагӀаш аьлар Зизес, Зизи оалар оаха цох. Даллахь, дика зӀамига саг вар хьо, аьлар, хьо висача наха накъавала мегар хьо, аьлар, кхо ди мара дунен чу яккха ха йиса яц хьона, рузкъа диса дац цунна, аьлар, кхаь дийнахьа мара да. ХӀанз цӀа дӀаэшаш эгӀаваьв ала тарлу. ТӀаккха Зизи аьлар, хӀана яхар, аьлар. Мулкал-мовт тӀакхаччалца доаллаш тӀехьа кхесташ да цунна, аьлар дий, кхо ди мара, кхаь дийнахьа мара рузкъа дац цунна. КхоалагӀча дийнахьа саца-саца дӀаволлар нийсдалар цунна, цу кашамашка чӀоагӀа доккха хӀама дар. Вайна ма харра, цхьадола лазараш да тайп-тайпара лораш дарба де хьажара унахочоа дарба ца хулаш. Хьалха дӀаяхача заман чухь а, укх тӀехьарча хана а цу тайпара хьале нах хилча, дийша саг волаш болх нах цхьацца дарбага са а тувсаш. Иштта Абкар-молла вар дукхача наха шийгара дарба даьнна. Цхьа дарба лаха ца еш, ший-ший лазара Къуръан а, жайнашка гӀолла дарба бе ховш вар из. Тха даь-веший йоӀ яр Тамари яхаш. Из лазар хинна. Укх Абкара ерза а е, чӀоагӀа лазар дар цунна хиннар, лата а гӀерташ. Ерза а е, дийрза а йийрза, бокъонца тоаенна, цӀа а ена. Укхаза цӀагӀа цига Наьсаре Тутайнаькъан маьре а яха, хӀанз а цун дезал болаш а болаш, шийна дӀаяьннай, Дала къахетам болба цох. Укхо дарба а даь йийрзар из, Казахстане йоӀ йоаха йоах из. Цо фу йоахар аьлча, е жайнашкара къамаьлаш, Къуръан тӀара къамаьлаш. Из дарба де хьона, цун корта хьалаца беза йоахар. МоллагӀа хӀама Ӏа Ӏояздаьд аьнна, из моллагӀа хӀама мара хилац йоахар. Хьона долаш дола лазар цу тӀара хьа а лаьха, цун корта а бе, цох доагӀар Ӏа хьадича, дарба а хургда хьона, берзаргва хьона. Валанза варгвоацар кхел Даьла яр, из дӀаваргва хьона, йоахар цо. Дукха укх юрта адамашта тамаш енна дий хьона, унахошта дукха накъаваьнна саг ва ер. ТӀаккха унахошта укхо хьахьийха долаш долча, сона укхо жайнагахьа хьийха долаш долча хӀаман тӀара хетаргахьа, 90 саг, 90 саг, дунен чу цар рузкъа хилар хургда из. Цу бӀаргех хьамо саг бу ма вий. ХӀанз из укхо сона хьахьийха долаш, из хӀамаш бахьан долаш тахан саг йоалаяь, дезали дезал бар дукха нах ба укх юрта. Цо фу дора? Суратуль-Фатихьат дийше. Цул тӀехьагӀа да Нун яха бисмал дий вай, из дийше. Къул хӀуваллахӀу ахьад дийше. Къул аӀузу бираббил фалакъ дийше, бираббин-нас дийше. ТӀаккха фу тохадар баттагӀа иштта шортта. ТӀаккха кхо пӀелг Ӏочуэтте хий, иштта юхьа тӀа тохадар. Кхозза, диъазза, пхизза. Кхозза из дора, пхизза из дора, ворхӀазза из дора, ийсазза из дора, иштта таркибах. Из дий, тӀаккха дуӀа дора, валара да хӀама дац, валар Даьлагара ма дий. Дунен чу ваха цунна рузкъа дале, бӀаргех, лазарах, цун бала болаш долча хӀамах, дунен балех мукъа варгва из, оалар цо. Цо хьийха-хьийха, аз леладора берашта, да, саг Ӏовежача, хьалвежача. Дикача наха массахана хиннад сий, лерхӀам, хӀана аьлча вай дай кица да: дикал лаьхка атта дац, во хила хала дац. Иштта Ӏаьлий-Юртара наха дика цӀи йоаккхаш вовзалла совгӀа, гӀалгӀай къаман юкъе а цӀи хеза вар Абкар-молла. Дукхача маслахьата, тоама юкъе Абкар-молла нийса мара ца валара, наха цун юхь йора, сий дора. Мусахьта дӀа ма кхоллар, зоахалол ма вугар, хӀаьта из ер дӀаваха моттиг хьа а ма йора наха, укхунца лоархӀам бора. ЛоархӀам бора укхунца. Саг йоагӀача, саг веннача таьзета кодаме дӀаваха хьо нийсвеннача моттигашка, Абкар-молла хьоавеш, вувцаш, цун куцаш дувцаш, цун сий деш, цунна баркал оалаш моттигаш дукха яр. Дийша саг ма вий, дийша саг ва из. Цул тӀехьагӀа цун хьаькъал а, кхетам а, цун хьисап а, адамашцара гӀулакх а тоаденна, нийсденна хилар. Наха везаш хилар. Наха, дий хьона, цун багара хьадоагӀаш дола къамаьл Ӏимерза хилар. Ӏимерзо цун моттиг яр-кх из. Цунна Дала денна хӀама дар-кх из. Дукхача наха Даьла дина Къуръан, жайнаш хьийхад Абкар-моллас. Цунца деша багӀачар дувц Абкар-моллас шоашта хьийхара, цун оамалах, цо даьхкача гӀулакхах. Со укхаза хьавелар дас, дий хьона, иштта 9 шу, 10 шу долча хана укхаза деша хьавелар со. ТӀаккха юрта юкъе вола Ӏавам йиш яцар. ДӀа жагӀеча гӀолла ӀокӀал а ваьле, иштта бер дихе даха тхо. Цига вола бер дихе вола ӀокӀал а даьле, жагӀеча гӀолла Ӏодаьхка, о беша гӀолла даьхка хьачудаьле, хьалсагадоагӀар тхо тӀаккха. Со а, тха воша а, Мухьмад. ТӀаккха дешар, Ӏилма, цо цкъа хьааьнна хӀама дега чу Ӏочудахе, муш хиле дӀаэтте, кхы дӀа ца доалаш, дега чу дусаш болх бар укханцара бар. Сона хов алацар акхар цхьанне а. Хов аьле декъаза ма довлаш. Ховр хиле декъаза ма довлаш, ца ховр хиле декъала хилаш. Хац аьнначоа Дала гешт ду шоана, ховр яхаш ара а ваьнна, шийна ца ховр дувцача сага Дала гешт дац шоана. Лоралелаш цхьа хӀама. Аз хьийха болча наха пурам дац шоана, аз ер дийшад дий, аз вож дийшад дий яхаш, ара а долаш. Наха шоаш дегаза ма довлийталаш яхаш, хьехам бора укхо даим. Даьла къинар деррига масал ма дар цун сица а, дегӀаца а, цу шийгахьа доацаш дола хӀама алаш, оалаш дацар цун гӀулакх. Шийгахьа масал адамашта дӀагойташ мара хӀама оалаш дацар цун гӀулакх. Шийна хьадургдоаца хӀама нахага кхайкадацар цо. Ше хьа а деш, цунах пайда наха хьа а боалаш дола хӀама кхайкадацар цо. Цун ламаз эца моттиг ший къаьста яр. Къуръан деша моттиг ший къаьста яр. ТӀаккха хьеха моттиг ший къаьста яр. Хьехача заман цо фу дора аьлча, цун яр из оамал дӀа а хоза дийша-дийша, цо аьнна бола болх баьха хьавеча, иштта хьалаьций, зӀамига, иштта хьакӀалтӀе йоаккхаш, маьхьарий тӀавахаргьяр, урс Ӏетташ ма цига кӀадбоалар тӀаккха тӀа. Даим хӀанз пхьарсаш дий, дехьара-сехьара. Хьаьрча дар са дий. ЧӀоагӀа, иштта борд-борда, кӀезига ворда Ӏоузий, велалора тӀаккха. ЧӀоагӀа сакъердам хулар цун цу балха. Моттийта хӀама долаш саг вацар. Ӏаламат ала дика кхетам болаш, дика Ӏилма долаш. ХӀанз цо Абкар хьийхад сона Къуръан, Абкар ва сона Къуръан хьийхар. Акхар цига цхьан юрта яхад тхо гаьна доацаш вӀаший. Постоянно акхар цигара хьа ца воалаш, акхар цига дукха йолаш яха, акхар цига яьккхай аз. Цо дукха, дукха хьехам баьб сона, цо дукха хьехар даьд цо. Дера, оцун оамал Ӏаламат ала нахаца том болаш а, Ӏимерза волаш а, юкъе гӀулакх долаш а, эздел долаш а яр. Цхьаккха хӀама нацар, эгӀа хоза хьехам беш, хоза из деза, иштта хила деза, иштта хила деза, иштта ала деза яхаш, цунца ши гӀора дийшад аз цунца. Ӏаламат ала ший дегӀаца эздел долаш а, гӀулакх долаш а, Далла кхеллача сага Ӏоттам болаш хӀама ца оалаш а, къахетаме волаш вар Ӏаламат ала. ГӀулакх долаш вар, эздел долаш вар, лоархӀам болаш вар сагаца. Из мо саг атта вале а тамаш йолаш, иштта вар. Сагаца къовсам боацаш, хӀама доацаш. Аз хӀара ламаза тӀехьа маьл кхайкабу, Даьла хьоахаве, маьл кхайкабу, цунна кхайкабу, Залбана кхайкабу цун сесага, акхар Мухьмадара нана. Царна хӀара ламаза тӀехьа маьл кхайкабу аз царна, хӀана аьлча, шийна даьш дикан духьал, дика юхаде дезий бусалба саго. Аз маьл кхайкабу. Абкар-молла ший кулгашца хьадаьккха хӀама мара дуаш вацар. Хьаьналча балха къахьегаш, адама вахарца шийгара масал гойташ вар Абкар-молла. Цул совгӀа ший дезала хьехам беш вар из, наьха рузкъа кулг тӀаоттара, из чӀоагӀа Далла хьалхашка хоаттаме долга. Вай Казахстане Ӏодахача дийнахьа денз шоаш цӀабахккалца цу цхьан колхоза духхьал уж мангалаш эрадеш бола болх лелабеш. Мангал аьлча, вай бараш мо мангалаш дац, дӀа косилках дохкаш да мангалаш да уж. Уж мангалаш эрадеш, из болх беш хьавера. Тамашийна саг вар. Болх бора даиман. Балха тӀера вар. Ше хьадаьр дика да йоахар. То, что хьадувцар, пример а дий хьона, пример, хьона хьабегача, хьа цун хьалеладу гӀулакх дийца, цу гӀулакх, валлахӀи, корта тӀабажал саго, цо хьалеладу хӀама бӀаргадайча саго, дацар хьана, хьал балха хиннав со, бер даха, зӀамига воша комбайн хиннав со, даь-воша, вот, висий цига, механикаш, трактораш, хӀамаш чӀоагӀа кхыча вар, стамуллица. Цо болх бе моттиг, комбайн моттиг яц дӀааравига, цо эггара Ӏотохаваь. Из зӀамига воша болх бир аз комбайнашта. ТӀаккха цига ахча хӀама дахьий, зӀамига хилча хьаькъал мичал, лево-право хулий цхьа ахча из дича. ТӀаккха цун дийр вац аз хада. Аз ахча хӀама хьадалаш, ахча хьаэца безам болаш хилацар, из ахча цига хьадена ахча. Болх баь мара, ахча мара. Из хьабе дола тугаш хилацар из ахча, тӀаккха цунна из цхьа бийха кхоачам, цо хӀама тӀакховдийша йоацарге, хьай цӀенах мишта хила веза хар дийца из цхьа хӀама. Наькъа йисте хьавоагӀаш, хьажкӀа йоаккхий, кхоана хьажкӀа Далла духьа жоп дала дац цунна, аьлар. ХӀана аьлча къахьийгад из хьажкӀа, аьлар, Ӏа къахьийгад, Ӏаьдал Ӏовгар, из хьона бена бала цхьа ба, аьлар, Ӏа бахьаш бала, Ӏа наьха хьийга къа даар, Ӏаьдала къа даар цхьа да, аьлар. Цо ший дар токхадаьр, Ӏа хьай дар токхадаьр. Ӏаьдала хӀама тӀа ма кховда, аьлар. Цо леладеш хӀама дий, валлахӀи, хьаалца из ховш дар хьона. Абкар-моллас хьабена никъ биц ца болийташ хьайоах цун тӀехьий, виӀий тӀехьий. Юртарча нахаца юкъера болаш, Дикан мо шоай йоагӀача аргӀах оагӀув болаш, нах лоархӀаш безаш ба уж. Е Обкара дезал тха тайпан юкъе а, шоай даь-дас хьабенача наькъа тӀа болаш, цу наькъа тӀа дӀабаланза болаш, из никъ хувцанза болаш, хувцаргба боацаш, шоай наькъа тӀа чӀоагӀа болаш. Укх юрта бахача наха, лакъашбан тӀарикъата бахача наха эша а эшаш, накъабоалаш. Это они венаш саг, саг венаш мишки ма де деза дола, КъорӀа, кхыдола дола хӀама, ший дола хӀама хьадеш. Иштта накъабоалаш дика дезал ба Обкара бараш, укх Ахьмада бараш, цу Висе бараш, укх виъ веший бараш. Обкара-молла дезал хьабоагӀа таханарча дийнахьа шоай даьна хьийха дикача наьха сурташ, Кавказе хинна бола боккхача овлияй сурташ леладеш. Къаьстта царна хьамсарагӀа да шоай даьга хьакхаьча Къуръан, цо лелаяь хӀамаш. Ер са да ва. Ер сона хьийхар, ер йоккхача Оашколкхера Исакъ-Хьажа ва, ер вагӀар. Цун хьийхар, Къуръан вийцар ва? Ва, вийцар ва, Аки оал цунах. Ер Товсе ва, Товсе молла, чӀоагӀа воккха молла хиннав. Ераш овлияш ба. Ер Накъшбанди да ва, Хаваж Бахьаудин. Ер вагӀар, ер дӀара вар Шамсудин-Хьажа ва, воккха овлия ва. Хьажал, Рамзан, ер Къуръан тхьовра бийцача овлияша леладаьд, Теркйистера хьабена доладенна. Цу Новри цига деша ваьгӀа Оашколкхера, йоккхача Оашколкхера Исакъ-Хьажа хинна Къуръан да ер. Цунгара тха даьга кхаьчад ер Къуръан. Цар леладаь Къуръан ер да ер. Новрича Хьажас Исхьакъ царга цига деша ваьгӀаш хиннав, цо цига леладаь, цар Къуръан да-кх ер, цига общий леладаь, цига хинна хургда-кх ер. ТӀаккха Акига кхаьчад ер, Акигара тха даьга кхаьчад ер. Дукха яхаш. Иштта хьаде, яьннай да, ер йоазув, го, ер латт йоазув. Къуръан дукха яьннай, ӀотӀаяздаь йоазув, малагӀа хиннад хьаллар. 808 шу. Ер Къуръан ший яздаь йоазув мара дац, Къуръан ший дукха ма йий укхун. А салхьаш, ераш да цо леладаь салхьаш, даь салхьаш. Ну, ераш Ӏодахалехь мара хиннадац. Салхьаш где-то, цо хьадувцача кепара где-то 22-й, 23-й года да ераш. Кхы къаьнагӀа дац ераш. Салхьаш дац. Дас леладаь да ераш? Да, ераш да, ну, хьадувцача кепара 22-й, 23-й года салхьаш да ераш. Кхы къаьнагӀа дац. Ераш да. Ераш да цу Акига леладаь салхьаш. Ватин хьийхачун леладаь да? Леладаь да. Леладаь, цо леладаь ераш. А вай Ӏодахалехь хьалха дий, вай Ӏодахалехь хьалха, тха даьга аьннад цо, Акис. Нахацара чий ара ма вола аьннад, наха юкъе гаьна ма вола аьннад цо наха юкъера. ЦӀагӀара гаьна ма вола аьннад, иштта къамаьл даьд цо сога. ЦӀагӀара са аьннад, вай бӀаргагургдолаш хӀама хулий аьннад, цо хатташ хӀама хулаш хулий хье. Цо хӀама хатташ хургвац хьо аьннад, хьайна хье ховш хургва хьо аьннад цо. Хьа, Аки, хьа даьккха хьал, ер бохаш даьд цо цунна, тха даьна. Ӏодахале даьд цо ер бохаш. Цо хӀама хатташ хулий, хӀама хатташ хургвац хьо аьннад, саг хье ховш хургва хьо аьннад. Ер бохаш, совгӀата да аьннад, ер бохаш даьд цо цунна, тха даьна. Акис, да? Акис даьд. ХӀама хатташ хулий аьннад, цо хатташ хӀама хулаш хулий, хьанчал тӀехьагӀа. Цо хатташ хургвац хьо аьннад, хьайна ха безам бола хӀама хье ховш хургва хьо аьннад. Из аьле аьннад, Ӏо а даьккха, е кица хьа а даьккха, ер бохаш даьд цо цунна, тха даьна. Вай Ӏодахале даьд цо бохаш. А цо малагӀа хӀама хьахиннад цунна. ТӀаккха вай Ӏодахашал тӀехьагӀа, Ӏодахад кхы цун Аки бӀаргавайна вац. ТӀаккха хӀанз тха йиша цхьа яхьан могаш йоацаш я из. Трактор кога тӀехьа яьнна хӀанз тха даьна хорш юхаш. Яа сискал йоацаш илав, тӀаккха хӀанз тха йиша дийна, цо аьлар, хӀанз цо йоах, лаьмка цхьа дийна из. Воккха саг вена аьлар тха цига Оренбурге. Воккха саг вена аьлар, ах сахьат гарга кхайкхаяц тха даьца вагӀаш. Тха да могаш воацаш, хорш, ер ког боккха бен. Лор воацаш, хӀама доацаш, хиннав. Шаьра моттиг яр аьлар, тхо дахар я шаьра моттиг. ДӀаараваьнна, юха водаш хинна, Ӏокхайда, буц хьаяьккха. Хьа-хьа яьлар, хьай даьна кога тӀа Ӏотулга яр, тоалба хьа даь ког аьнна. Цу воккхача саго. Из аьнна, аьлча, дӀакъайла ваьлар йоах цу бӀаргагучара, хьа дийна из, яхар, тха йиша из, йоккха из. Хьачувена, из воккха саго из буц елар, хьона ӀотӀаелла аьнна. Акбари, Акбар, Акбари воккха саго из буц елар, хьона ӀотӀаелла кога тӀа. Хьа ког тоалба йоахар цо, буц хьаена, цо Ӏокхайда, со хьаэцаш тӀа аз бӀарг къайла дӀаваьлар цо, сенгал воаш мехка дӀаваьлар аз, ма тамаш хӀама дар дера, аьлар цунга. ТӀаккха дас аьлар шийга, аьлар, лаьмка, ма хьоадалахь саг, из хьай вайна, из хьай дай сурт саг ма алалахь, ма хьоадалахь аьнна. Из буц цхьа зӀамига буц герга, кога тӀа ӀотӀаеллар аз, аьлар, трактор аьча кога тӀа. Ког тоабаьнна, буц бала кога тӀа ур, дӀавахар аьлар тха да. Цо хьадувц дийна, из хьа могаш воацаш аз. Иштта бохаш да ер цо, цхьа кхозза вӀаштӀехьа бохача оалаш, чӀоагӀа лоархӀаш бохача хана, цхьа хьадувцар кепа хьади. Цо леладаь бохаш да-кх ер. Ер да хьона Теркйистера хьадийна бохаш, Тарки хиннад хьона, цига денз хьадийна бохаш да ер да-кх. Иштта го баьккха тха даьга хьакхаьчад ер. 1977-гӀча шера дӀакъаьста вайцара сийлахь Ӏалам саг. ГӀалгӀай къам дийна мел да, Абкар-молла а, из мо хиннача дикача наьха цӀераш а вайна юкъе яха юсаргья. Дала Ӏалашваьчарех волва Абкар-молла. Дала ваха а вийрза моттиг даькъала йойла цун.